Quand Dieu décide de te visiter, les murailles tombent, les prisons s'ouvrent et les chaînes sont brisées. quand Dieu décide de te visiter, Les saisons changent, les tombeaux s'ouvrent et les captifs recommencent à respirer. J'avais cessé de croire au lendemain, fatigué de tomber sans cesse. Mon cœur saignait dans le silence, sous le poids de la détresse. Je regardais les autres s'élever, pendant que je restais au sol, comme si le ciel m'avait oublié. Dans un hiver sans parole, je connaissais les versets, mais la douleur parlait plus fort. Et même mes chants d'espérance se noyaient dans mes efforts. Je disais: Seigneur, où es-tu? Pourquoi ce long désert? Mais pendant que je pleurais dans la nuit, Dieu préparait ma lumière. quand Dieu décide de te visiter, Les murailles tombent, les prisons s'ouvrent et les chaînes sont brisées. quand Dieu décide de te visiter, Et les saisons changent, les tombeaux s'ouvrent et les captifs recommencent à respirer. Comme Joseph vendu par ses frères, j'apprenais à survivre dans l'injustice. Les rêves que Dieu avait déposés semblaient mourir dans le sacrifice. Les prisons invisibles de la vie m'enfermaient derrière leurs murs, et mon âme cherchait une sortie. Et dans cette longue nuit obscure, je voyais des portes se fermer, sans comprendre la raison. Mais le ciel préparait silencieusement une divine restauration, car Dieu n'abandonne jamais celui qu'il a choisi d'élever. Même lorsque tout semble enterré, sa promesse continue d'exister. Et quand Dieu décide de te visiter, les murailles tombent, les prisons s'ouvrent et les chaînes sont brisées. quand Dieu décide de te visiter, Les saisons changent, les tombeaux s'ouvrent et les captifs recommencent à respirer. Puis j'ai commencé à te louer, même avec les larmes aux yeux, comme Paul et Silas dans la prison. J'ai choisi de croire en Dieu, et au milieu de l'adoration, quelque chose a commencé à changer, car la puissance de ta présence faisait trembler mes chaînes cachées. Les murs bâtis par la peur ont commencé à s'écrouler, et la paix que je cherchais partout est descendue sur mes pensées. J'ai compris que la victoire ne commence pas dans les circonstances, mais dans un cœur qui décide encore de faire confiance. quand Dieu décide
Les murailles tombent, les prisons s'ouvrent, mais les chaînes sont brisées. Quand Dieu décide de visiter, les saisons changent, les tombeaux s'ouvrent, et les captifs recommencent à respirer. respirer. Tu as restauré ma dignité, essuyé mes larmes secrètes. Tu as changé ma lamentation en un chant rempli de fête. Là où je voyais mes limites, toi tu voyais déjà ton plan. Car le ciel ne parle jamais selon les raisonnements humains. Tu fais fleurir les déserts, tu fais vivre les ossements. Tu ouvres des chemins impossibles au milieu des vents violents. Et aujourd'hui ma bouche proclame que ton amour n'échoue jamais. Car même la vallée la plus sombre ne peut arrêter ta paix. Hey! Quand Dieu décide de te visiter, Les murailles tombent, les prisons s'ouvrent, et les chaînes sont brisées. quand Dieu décide de te visiter, les saisons changent, les tombeaux s'ouvrent, et les captifs recommencent à respirer. Hey, quand Dieu décide de te visiter, les murailles tombent, les prisons s'ouvrent, et les chaînes sont brisées. quand Dieu décide de te visiter, Les saisons changent, les tombeaux s'ouvrent, et les captifs recommencent à rêver. Certains pensent que leur histoire est déjà terminée parce qu'ils sont tombés, parce qu'ils ont échoué, parce que les hommes les ont condamnés. Mais dans la Bible, Dieu a toujours écrit les plus beaux témoignages avec des vies brisées. Moïse avait fui, David avait pleuré, Pierre avait renié, Jonas avait désobéi. Et pourtant, la grâce a continué d'écrire leur histoire. l'homme regardait mes ruines, Mais Dieu regardait ma couronne. le monde voyait mes limites, Mais le ciel voyait ma personne. J'étais tombé tant de fois que je ne comptais plus mes blessures, et mon âme vivait dans le froid d'une longue nuit obscure. Je portais des chaînes invisibles, forgées par la peur et la honte, et mon cœur fatigué criait Seigneur, jusqu'à quand la tempête? mais ta voix m'a retrouvé au fond de mon propre silence, et ta grâce est venue parler Là où mourait mon espérance, comme Pierre après son reniement. Je pensais avoir tout perdu, je croyais ne plus mériter le regard du Dieu vivant. Les souvenirs de mes erreurs revenaient hanter mes pensées, et chaque chute dans ma mémoire
passé, mais ta miséricorde infinie est plus grande que nos fautes. Car là où le péché abonde, ta grâce renverse nos révoltes. Tu ne rejettes pas celui qui revient le cœur brisé, et ton pardon ouvre toujours les bras aux humiliés. Je marchais parfois sans comprendre les détours imposés par la vie, comme Israël dans le désert, cherchant la terre promise la nuit. Je voyais les géants devant moi et mes forces disparaissaient, mais ta voix répétait doucement: ne crains rien, je suis à tes côtés. Tu étais présent dans les batailles, même quand je ne te voyais pas. Et lorsque mes genoux tremblaient, ta main me soutenait dans les combats. J'ai compris que la foi véritable ne dépend pas des émotions, mais de la certitude profonde que Dieu garde ses promesses éternelles. Tu as changé mon identité, transformé mon langage intérieur. Tu as remplacé la peur par la paix du Sauveur. Les blessures qui me faisaient honte sont devenues des témoignages, car Dieu transforme les cicatrices en preuves visibles de passage. Aujourd'hui je ne marche plus comme celui que j'étais hier, car ton esprit renouvelle mon âme et éclaire mes déserts. Même lorsque les vents soufflent fort, je reste attaché à ta voix, car celui qui bâtit sur le rocher ne s'effondre pas. Alors si quelqu'un pense encore que sa vie est trop détruite, qu'il se souvienne que Jésus-Christ relève encore les vies maudites. Il restaure les cœurs brisés, il délivre les captifs et transforme les plus grandes douleurs en témoignages vivants. Car la croix parle encore aujourd'hui, le tombeau est réellement vide, et le même Dieu qui ressuscite à Christ continue d'agir avec puissance. Voilà pourquoi je chanterai tant que mon souffle existera. La grâce a écrit mon histoire, et jamais elle ne m'abandonnera. Quand tout semblait perdu, elle a changé mes ténèbres en un avenir inattendu. Elle m'a redonné la vie, et ce que l'enfer voulait détruire, le ciel l'a béni. Écoute-moi bien. Même si les hommes t'ont rejeté, même si certaines portes se sont fermées, même si tu portes encore les cicatrices des combats, Dieu n'a pas abandonné ton histoire. Tant qu'il y a un souffle en toi, le ciel peut encore écrire un miracle, car notre Dieu est spécialiste des situations impossibles. Je marchais dans une vallée sombre,
où même mes prières semblaient mourir. Chaque jour ressemblait à une bataille, et chaque nuit un long soupir. Je regardais ma vie s'effondrer, comme une maison frappée par les vents. Et mon âme fatiguée demandait: Seigneur, jusqu'à quand? Les larmes étaient devenues silencieuses, car la douleur dépassait les mots. Je souriais devant les hommes, pendant que mon cœur criait dans le dos. Je me sentais abandonné, comme oublié dans le désert. Mais même dans mon silence profond, Dieu préparait sa lumière. Je pleurais des prières invisibles, je portais des blessures profondes et des combats incompréhensibles. Les regards autour de moi jugeaient, sans connaître mes douleurs. Mais Dieu entend toujours les cris cachés qui montent des profondeurs. Tu recueillais chacune de mes larmes, comme un père rempli d'amour. Et même lorsque mes forces mouraient, ta grâce me gardait chaque jour. Car le ciel ne reste jamais silencieux face à un cœur brisé sincèrement. Dieu finit toujours par répondre aux cris des humbles et des souffrants. Puis ta voix a traversé ma nuit, comme un feu dans mes ténèbres. Tu as rappelé à mon âme que tes promesses restent éternelles. Tu m'as dit: je ne t'ai jamais abandonné, même lorsque tu croyais marcher seul. Et soudain une paix profonde est descendue dans mon cœur. Les chaînes invisibles de la peur ont commencé à se briser, et l'espérance que j'avais perdue a recommencé à respirer. Car lorsqu'un homme entend la voix de Dieu, même les déserts changent de saison, et les vallées de larmes deviennent des chemins de restauration. Tu as restauré ma dignité, là où la honte voulait régner. Tu as relevé mon visage quand je n'osais plus avancer. Et comme le fils prodigue revenu, tu m'as accueilli dans tes bras, sans condamnation ni rejet, seulement l'amour de la croix. Tu as changé mon identité, transformé ma manière de penser, et les blessures qui me détruisaient sont devenues des témoignages. Car ce que Satan voulait utiliser pour me garder dans la nuit, Dieu l'a transformé avec puissance pour révéler sa gloire dans ma vie. Aujourd'hui je peux proclamer que Jésus restaure encore les vies, qu'aucune nuit n'est éternelle quand sa lumière surgit. Même les tombeaux les plus fermés doivent s'ouvrir devant sa voix.
car le roi des rois agit encore avec puissance et avec foi. Alors si quelqu'un se sent perdu, qu'il entende cette vérité: Dieu n'a pas abandonné ton histoire. Le ciel continue de t'aimer, et le même Dieu qui releva Lazare continue encore aujourd'hui à appeler hors des tombeaux les destinées ensevelies. Je marchais dans une vallée sombre où même mes prières semblaient mourir. Chaque jour ressemblait à une bataille, et chaque nuit un long soupir. Je regardais ma vie s'effondrer comme une maison frappée par les vents, et mon âme fatiguée demandait: Seigneur, jusqu'à quand? Les larmes étaient devenues silencieuses, car la douleur dépassait les mots. Je souriais devant les hommes, pendant que mon cœur criait dans le dos. Je me sentais abandonné, comme oublié dans le désert. Mais même dans mon silence profond, Dieu préparait sa lumière. Comme Anne dans le temple, je pleurais des prières invisibles. Je portais des blessures profondes et des combats incompréhensibles. Les regards. Il y a des personnes qui vivent entourées de monde, mais qui souffrent dans le secret. Des personnes qui portent un sourire alors que leur âme est épuisée. Mais Jésus n'est pas seulement venu sauver, il est venu restaurer, guérir, libérer, ramener les captifs de l'ombre à la lumière. Je vivais caché derrière mes blessures, comme un homme prisonnier du passé. Les échecs parlaient plus fort que mes rêves, et mes forces commençaient à tomber. Je regardais les autres avancer, pendant que ma vie semblait arrêtée. Et mon cœur criait silencieusement: Seigneur, suis-je encore aimé? Je connaissais les promesses bibliques, mais mes combats obscurcissaient ma foi, et les nuits semblaient interminables, comme des océans sans voix. Je marchais dans une ombre profonde, sans comprendre le chemin. Mais même dans ma vallée la plus sombre, Dieu tenait encore ma main. De l'ombre à la lumière, Jésus m'a restauré. De la honte à la gloire, il m'a relevé. Je suis le témoignage vivant que rien n'est impossible quand Dieu est en sa main. L'impossible devient visible, comme l'homme paralysé près de Bethesda. J'attendais un mouvement du ciel, je voulais guérir intérieurement, mais mes blessures semblaient éternelles. Les années passaient lentement, et l'espérance s'affaiblissait. Mais Jésus marche encore aujourd'hui, là où l'homme souffre en secret. Tu es venu dans mon désert, quand personne ne comprenait ma douleur, et ton regard
sa main. L'impossible devient visible. Puis ta lumière a commencé à pénétrer mes ténèbres, comme un soleil levant après l'orage. Tu as dissipé mes hivers, les voix qui nourrissaient la peur ont perdu leur domination. Et ton esprit a rempli mon âme d'une nouvelle vision. Tu m'as appris à marcher par la foi, même lorsque je ne voyais rien. Car celui qui s'appuie sur Dieu ne marche jamais en vain. Et même quand les tempêtes reviennent, je garde les yeux fixés sur toi. Car aucune vague ne peut détruire celui qui demeure sous ta voix. De l'ombre à la lumière, Jésus m'a restauré. De la honte à la gloire, il m'a relevé. Je suis le témoignage vivant que rien n'est impossible quand Dieu est en sa main. L'impossible devient visible. Tu as remplacé mes chaînes par la liberté de ton amour. Tu as changé ma tristesse en un chant vivant pour toujours. Les blessures que je cachais sont devenues des preuves de grâce, car Jésus transforme les cicatrices en témoignages qui dépassent. Aujourd'hui mon âme respire d'une manière nouvelle, car ton esprit renouvelle mes forces comme l'aigle qui s'élève vers le ciel. Et je sais désormais que la lumière est plus forte que l'obscurité, car aucune nuit ne résiste longtemps lorsque Christ vient régner. De l'ombre à la lumière, de l'ombre à la lumière, Jésus m'a restauré. De la honte à la gloire, il m'a relevé. Je suis le témoignage vivant que rien n'est impossible quand Dieu est en sa main. L'impossible devient visible. Alors je veux dire au monde entier que Jésus-Christ sauve encore, qu'il relève les prisonniers et restaure les vies que l'enfer dévore. Il guérit les cœurs abandonnés, il redonne une destinée et transforme les vallées de larmes en chants de liberté. De l'ombre à la lumière, voilà ce que Dieu accomplit. Il prend les vies détruites et leur redonne la vie. Et tant que mon souffle existera, je proclamerai cette vérité. Le tombeau est vide et Jésus règne pour l'éternité. De l'ombre à la lumière, de l'ombre à la lumière, Jésus m'a restauré. Hey, de l'honte à la gloire, il m'a relevé. Je suis le témoignage vivant que rien n'est impossible quand Dieu est en sa main. L'impossible devient visible. Il y a des personnes qui vivent entourées de monde, mais qui souffrent dans le secret. Des personnes qui portent un sourire. Il existe des jours qui changent une destinée entière. Des jours où le ciel intervient et plus rien ne reste comme avant. Le jour où Dieu touche une vie, les chaînes tombent, les tombeaux s'ouvrent, les cœurs recommencent à battre. Et ce jour-là, le mien est arrivé.
Je vivais prisonnier du silence, comme un homme perdu dans la nuit. Les blessures cachées dans mon cœur volèrent lentement ma vie. Je souriais devant les hommes, mais intérieurement je tombais, et personne ne voyait les guerres que mon âme traversait. Je priais sans comprendre pourquoi le ciel semblait fermé. Pourquoi tant de combats? Pourquoi tant de saisons brisées? Mais même lorsque je pleurais seul, Dieu préparait déjà le moment où sa gloire traverserait ma nuit comme un feu brûlant. Oh, le jour où Dieu m'a relevé, les chaînes sont tombées, la honte a disparu, et ma nuit s'est éclairée. Le jour où Dieu m'a relevé, j'ai retrouvé la paix, et depuis ce jour glorieux, je ne suis plus jamais le même. Comme Bartimée au bord du chemin, je criais malgré la foule, même lorsque les voix autour de moi voulaient étouffer mon souffle. Car quand un cœur désespéré commence à appeler Jésus, le ciel finit toujours par répondre aux âmes perdues. Tu as entendu mon cri au milieu du bruit des douleurs, et ton amour est descendu visiter mon cœur. Tu as ouvert mes yeux spirituels et restauré mon espérance, car une seule rencontre avec Christ peut changer une existence. Le jour où Dieu m'a relevé, les chaînes sont tombées, la honte a disparu, et ma nuit s'est éclairée. Le jour où Dieu m'a relevé, j'ai retrouvé la paix, et depuis ce jour glorieux, je ne suis plus jamais le même. Le jour où Dieu m'a relevé, les chaînes ont perdu leur pouvoir. La honte qui me poursuivait a dû fuir devant ta gloire. Tu as remplacé mes lamentations par des chants de délivrance, et ma nuit s'est remplie soudainement d'une lumière immense. Même les portes fermées ont commencé à s'ouvrir devant moi, car lorsque Dieu combat pour un homme, aucun enfer ne résiste à sa voix. J'ai vu ta fidélité agir au milieu des impossibilités, et j'ai compris que les promesses divines ne meurent jamais. Le jour où Dieu m'a relevé, les chaînes sont tombées, la honte a disparu, et ma nuit s'est éclairée. Le jour où Dieu m'a relevé, j'ai retrouvé la paix, et depuis ce jour glorieux, je ne suis plus jamais le même. Aujourd'hui encore je me souviens
du moment où tu m'as restauré. Quand ton souffle a touché mon âme et relevé ma destinée, tu as guéri les blessures profondes que personne ne connaissait, et ta paix a envahi mon cœur comme un fleuve parfait. Tu m'as appris que les combats ne sont jamais plus grands que toi, et qu'aucune vallée obscure ne peut arrêter ta foi. Car lorsque Jésus marche avec nous, même les tempêtes obéissent, et les montagnes devant nos vies finissent par s'incliner. Le jour où Dieu m'a relevé, les chaînes sont tombées, la honte a disparu, et ma nuit s'est éclairée. Le jour où Dieu m'a relevé, j'ai retrouvé la paix, et depuis ce jour glorieux, je ne suis plus jamais le même. Alors je raconterai partout ce que Dieu a fait pour moi, comment il m'a sorti des ténèbres pour me conduire vers sa voie. Je dirai aux captifs, ne perdez jamais courage, car Dieu visite encore la terre avec puissance et avec grâce. Le même Dieu qui releva Joseph, David, Esther et